Di zuɣu ayi Dagbamb daa ka tiŋgbani Dagbaŋ ŋɔ ka di ʒila yaa daadam ka ti yɛn mali chani ti maani lala tiŋgbani maa. Ti ni daa ʒini gɔnchirigili ka di do luɣ shɛli polo tiŋgbani dini. A yi yɛli so daa malila o tim ka lee nyɛ Dagbana ka di diri daadam, din ŋuna n-ku tooi ŋmɛri naŋgbankpeeni to ka sokam zaa tim ka mi. A wumda? A yɛli so daa malila o tim ka nyɛ Dagbana, so mi mali o tim ka nyɛ Dagbana ka di diri daadam. A ku tooi kpuɣi daadam daa zaŋla daadama nim m-mali niŋ bɛ dabariti. A ku tooi kpuɣi lala. Ninvuɣ yino ku tooi tum tuma ka a zaŋ li kpuɣi zaŋ ti sokam. O ti yɛn yɛlila ŋuna wui luɣili kam ka ti chaŋ ti yɛn nyɛla pɔnchɛ nimaani. Di zuɣu ninvuɣ yino balli puuni ninvuɣ yino tum gala di bi mali yiya tabindi balli maa zaasa. Di zuɣu hali ka ka shɛba yɛli ni Dagbamba daa niŋ li mi ni musulinsi daa dii niŋ kana ka Dagbamba ti chɛ laa bɛ naa niŋbu. A baŋ ba pira, saha din ka di kana, ti yɛm daa zaŋ yina tam maa ka di kana. Di zuɣu ka mi gba kpuɣi nimaani maa yɛli ma tiŋgbani din ka ti daa lee maana ni daadam ka ti yɛm daa zaŋ yina deegi a zaŋ adiini maa na nti niŋ li bayana yaa ti domi ninkura yɛli ti ni adiini daa pun be Dagbaŋ amaa di daa lee bi niŋla bayana. Di zuɣu n yɛrimi, Zanjina pa Musulin yuli, Zanjina pa Mahamar Silima, Zanjina nyɛla Dagban yuli. Ŋun yuli n-daa booni o Zanjina. O ni lee chaŋ nti ʒili maa na yaa, ka bɛ lee ni o niŋ tuuba, ka o niŋ ni o taɣi n yuli, ka o bɔhi ŋun zaŋ adiini maa o yuli booni la wula, ka bɛ yɛli Mahamar, ŋun yɛli to zaŋ lala Mahamar maa ti ma. Di zuɣu zaŋ yina ka Dagbaŋ yuli nyɛli. Di zuɣu a yuli o saha maa zaŋ kana. Ayi, ti ni vihi maa, ti bi nya tiŋgbani shɛli din daa do luɣ shɛli polo ka ti zaŋ daadam chani ti maan li ka di nyɛ bɔ zuɣu. Tɔbu kam din ŋme Dagbaŋ, di malila yuli. Tim na bi wum ka bɛ tɔbu yaa ka zaŋ daa yɛn ŋme. Ayi, bɛ daa loya tɔbu maa hali ka ti gbaai yaa daadam ka bɛ yɛn zaŋ lo lala tɔbu maa. Ti na bi nya li. Ni di yɛli shɛli la m-bɔŋɔ, Tɔbu shɛli bɛ ni daa zaŋ daadam lo, tɔɣisigu n-daa nyɛ li, nabi kura tɔbu ni nabi pala tɔbu, kpaliŋkpala Sulemani o mi piibu n-daa nyɛ li. Tɔbu bɛ daa ni niŋ ya ka ti gbaai ti yi bɔri ni ti nya tɔbu ŋɔ nasara, shee ti zaŋla ti puuni yino lo tɔbu maa, ka ŋun ka bɛ yɛn zaŋ lo, ka bɛ yɛli zaɣila ka o bɔhi, A ka yi zaŋ ma lo tɔbu maa, ti yi ŋme n-deei nasara, zaɣ gali ti kani, ŋɔ yɛn di, ka bɛ yɛli zaɣila yɛn di, ŋɔ yɛli, A di nyɛla ŋuna n-je. Di nyɛla n biɛla yɛn di ŋɔ n-naan saɣi ka ŋun ti zaŋ o nyɛvuli m-pa talima ti o taba maa ni yɛra o yi nabihi yɛla n-daa bala ka Dagbaŋ zaa yɛla n-daa nyɛli nabihi yɛla n-daa nyɛli di zuɣu a ku tooi kpuɣi li laa ayi a ku tooi kpuɣi li laa n dii bi bɔri ni n kpɛri nam maa puuni chani katiŋa ka chɛ ti naan kurigi yɛltɔɣa shɛŋa di puuni Di zuɣu a ku tooi kpuɣi li la ti na bi nya lala ni yɛla shɛli ŋɔ din ka ti nya ka bɛ zaŋ daadam lo tɔbu. Lala niri maa ŋun mi n-daa saɣi ni o ni zaŋ o maŋ pa talima n-zaŋ ti ba ka di taɣi nabi pala ŋɔ maa zali. Tolo nti yaba yɛlizolina yi dan tɔɣi ma. Ja sapaɣ kpe kuliga ni ka puliyo ŋmaai vuri ka chɛ ŋun daa yaa siɣi shee nam maa na ka bɛ daa yuli ka di ŋmani nam maa n-chɛ shɛli di niŋ biɛribiɛri ti yɛm daa yaa ka o na n-tooi ŋahingi n-daa bala maa n yaa yɛn bɛ yɛn kpe nam maa puuni to zuɣu laa daaba maa daa ti yɛn daa ka ti gbaai yaa ti yi bɔri ni ti nyɛ tɔbu maa nasara bɛ ni vihi nudirigu n-vihi nuzaa n-vihi tooni ka vihi nyaaŋa yi bɔri ni yi nyɛ tɔbu maa nasara sheela yi puuni yino n-zaŋ o maŋ lo tɔbu maa ka bɛ naan pa kuna ti gbaai shaawara. Di zuɣu di pay bɛ daa bi wula so yaa n-zaŋ o chaŋ ti lo tɔbu maa. Din pay bɛ daa kɔrigi o mi. Ayi, bɛ daa ŋmɛrila tɔbu maa chana ka o ti lu. Bɛ yɛn ni o daa zaŋ o maŋ lo tɔbu maa, di pay bɛ daa zaŋ o n-chaŋ ti kɔrigi ti tiŋgbani shɛli ka lala n-nyɛ li. A bɔri yi labi chaŋ ti naai vihigu. Biɛrim mali ma pam Dagbanli din pay di sabimi doya maa, biɛrim mali ma pam. Di daa niŋ ka Dagbamba gba zaa daa pun mali tɛha zinli zaŋ chaŋ sabbu polo ka yɛn sabiri sɔŋna. Naawuni zuɣu ka n yɛla Dagbanli, di gba yɛn nyɛla adiini ka daadama ni kpɛri li. Yɛl shɛŋa bɛni ka din ka shɛhira maa, a yi yɛri li, niriba ka dihi tabili, hali niriba bi ku yɛli ni nyini n-ku shini kuri li. M ma chɛli nyɛma ŋuna amaa m bi kurili mi. Woi bilichi nyɛma man pa tayiɣa. To di zuɣu bilichinima di zuɣu ayi ka yɛlimaŋli nyɛli. Ah m ba pira ka a yi dihi tabili ni yɛlimaŋli Dagbamba daa malila daadama nima mali lɔri tɔbu ka mali ba maani tiŋgbana ban maŋmaŋ suhuyurilim zuɣu din ŋuna yɛlimi ti tiŋgbani din daa lee diri daadam maa. So mali o buɣili ka di diri binshɛɣu kam ʒim. Ka di mi ka buɣili kɔŋko mi n-diri li. Tima pam beni, ʒim kam din dirimi. Nyii yi ku ti li, ʒim kam di yɛn deemi. Di zuɣu a yi tiri binshɛɣu din ʒim yɛla to, ka a tooi yuri ka a tiri li, dini nti leeri bingbaari o gbaara dahin shɛli la. A chɛmi ka di di ʒi shɛli, ka di laa ʒim maa ka di niŋ li nyaɣisim. Laa ʒim maa mi nyɛbu tomi, ka di ti bɔri laa mi bi nyɛli. Hei, a baŋa din lɛbi barina ti a maŋmaŋa. Di zuɣu ayi, ka buɣili kɔŋko n-diri ʒim kam, tima be Dagbanli puuni ka diri binshɛɣu kam ʒim. Di zuɣu nyin yi di li ka chaŋ ti kuri ninsal ni niŋ li, nyin dini m-bala ka Dagbamba niŋdi li. A mi di neei ti a bee? Ma wula mi la ŋun gari ma di gari so gba Naawuni m-mi o.